suciedad, no se puede confiar en nadie más. Señor banquero, devuélvame el dinero. Por ahora es lo único que quiero. Estoy cansado de los que vienen de amigo y solo quieren rellenarme el agujero. Por ahora no les debo ni la hora. Good baby, me dice mi abogada que por ahora no ha pasado nada. Alta suciedad, basura de la alta suciedad, no se puede confiar en nadie más. Alta suciedad, basura de la alta suciedad, no se puede confiar en nadie más. Alta suciedad, basura de la alta suciedad, no se puede confiar en nadie más. Alta suciedad, basura de la alta suciedad, no se puede confiar en nadie más. Alta suciedad. Guille, ¿qué tal? ¿Cómo te va? Bien. Buena serie. Sí, buena serie. Falta un cachito para pasar los Gucci y después se me complica porque me vine apurando también el tercero, así que había que intentar pasar, pero cuidarse que no te pasara. Así que hice lo que pude y me tiré 2 o 3 veces, no lo pude pasar y bueno, fue la serie más rápida y eso me permite largar ahora el 4.º puesto con una final que va a ser larga. Hay mucho auto pesado y con los kilos de lastre y por ahí puedo sacar una ventaja al yo no tener lastre. Exactamente, veo con una final que se viene con buena expectativa para el piloto de San Jorge, con este Clio que amaga con rendir bien, por ahí por alguna otra cuestión se queda, pero esta vez me parece que está firme. Sí, el auto va bien y ahora estamos ultimando algunos detalles para la final y veremos a ver cómo se comporta. Ojalá que salga una linda carrera, ojalá que se haga una vuelta limpia al principio y después sea una lucha directa por el puesto que todos queremos, que es el primero. Exactamente, bueno, comenzó un poquito áspera la mañana en varios de las series, ¿no? Así que bueno, esperemos que la final sea un poco más tranquila y que tengas toda la suerte del mundo, Guille. Dale, agradecerte a vos, a todo el equipo, que labura muchísimo, a Sergio Giacone, Jorge Calí en el chasis, a Juan Isoglio en los motores y vamos a ver si podemos hacer una muy buena final y tratar de llegar lo más adelante que se pueda. Suerte, Guillermo Verdengo. Chao. Bueno, Germán Bornino, en esta no te prendés la del turismo FIA, ¿no? No,
corrimos en Paraná, lástima que no la pudimos terminar, pero bueno, y hoy en el 600 nos fue mal, vimos unos roces, después en la última vuelta me agarró un auto parado, que hizo un trompo, lástima por Pavelio, que va a tener que largar último, pero bueno, y en el 4000 realmente muy bien, pese al error nuestro de ayer de no sellar las dos gomas delanteras, tuvimos que largar 19 y llegamos noveno en la serie, así que en un circuito bastante complicado. ¿Esa fue la recarga de la clasifica? Claro, teníamos las dos gomas que habíamos puesto nuevas en Paraná, selladas, y acá nos olvidamos de resellarlas, sinceramente, un error nuestro, y bueno, eso nos quitó el tiempo de la segunda clasificación. El tiempo de la primera había sido muy malo, estábamos renegando mucho, y bueno, del noveno puesto pasamos al 37, así que bueno, pero la pudimos remar, la luchamos, pasamos unos cuantos autos, así que bueno, ahora vamos a largar dentro de los 20, así que eso es bueno. Bueno, seguramente va a haber que trabajar y mucho en la mitad del pelotón y bueno, que tengas suerte, Germán, ¿eh? Ojalá, porque queremos sumar puntos, por eso, porque quedan 2 fechas nomás para terminar la etapa regular y queremos estar dentro del playoff, y hoy estamos bastante complicados, así que vamos a tratar de hacer lo mejor posible. Buena suerte. Gracias, un saludo para todos. Suerte, Andrés, para esta segunda serie.
hoy, sexta fecha, estás de asistente, pista, piloto, un tongo. Sí, hoy en esta fecha, bueno, me invitaron a la carrera de los Fiat 600, la verdad que muy contento, se puede andar bien, así que lo que resta es que ande bien mi hermano y los otros autos. Buen puesto, tercer puesto, subiste al podio en la carrera de invitado. Sí, seguro, un tercer puesto, se lo dejé bien ubicado a Patricio, así que esperemos que le vaya bien, el auto funciona muy bien, así que esperemos que haga una linda carrera. Como se dice por ahí en la jerga habitualmente, ¿cambiaste el caballo en la mitad del río porque ibas a correr con Drueta? Claro, iba a correr con el Beto Drueta, nomás que no se llegó a terminar el auto y bueno, justo me había hablado René Ponzo, y confirmé que iba a correr con él, así que muy contento por la experiencia. Bueno, gracias Damián, y a seguir disfrutando junto a David ahora en la serie del Turismo 1800. Bueno, muchas gracias, déjame agradecerle a toda la gente que siempre me apoya y bueno, a toda la gente que me apoya, a mí y a mi hermano, que la verdad que nos dan una mano muy grande. Suerte, Damián. Bueno, muchas gracias. Bueno, Claudio, atándote para correr esta final. Sí, bueno, ante todo, buenos días. Sí, vamos a ver. Está todo en orden ya. Tenemos una buena carrera y llegar lo más adelante posible. ¿Cómo encontraste este Fiat Uno en esta sexta fecha donde viene siendo protagonista, pero por ahí con no mucha suerte? No, ayer en las pruebas tuvimos un problemita en temperatura en la tanda, después en la otra problema en los frenos. Y bueno, en clasificación pudimos hacer una vuelta, no nos salió bien la vuelta porque no pudimos redondear la alineación del auto por los otros problemas que tuvimos en la otra tanda, entonces bueno, quedamos 13. Pero bueno, se encontraron varios problemas que se fueron solucionando esta mañana con la alineación y todo eso, así que bueno, esperemos tener un buen auto, tengo un muy buen motor, así que bueno, de haber resolvido el problema de temperatura de freno, seguramente vamos a ir para adelante. Muy bien, suerte para la final, Claudio. Bueno, muchas gracias y bueno, un saludo a toda la gente de la zona. Bueno, nos encontramos con Fernando Cingolani, piloto de María Susana. Bueno, Fernando, ya disputaste la serie, ¿qué tal? ¿Cómo te fue? Bien, bueno, una buena serie. Largamos en el puesto 14, porque tuvimos unos problemitas el sábado.
con las tandas de clasificación y hice una buena largada, pasamos 2 o 3 en la largada y bueno, el auto tiene ritmo, llegamos a estar séptimo y bueno, tuve un problemita que se me para el auto al final de la recta, un inconveniente eléctrico y bueno, pudimos seguir, llegamos décimo en la serie. Bueno, un regreso a la categoría después de alguna ausencia. Sí, un tiempo largo no estaba en actividad y bueno, de a poquito empezamos con este proyecto. Y la mecánica de Gaspar Aymar, que del Trébol armó un motorcito que anda bastante bien, así que y acá estamos. Suerte para la final. Gracias igualmente a todos. Bueno, David Romero, sexta fecha acá en el patio de tu casa. ¿Cómo te va, David? Muy buenas tardes a vos y a toda la teleaudiencia. Bueno, se llevó a cabo ya la serie. ¿Cómo terminaste? ¿Cómo fue este gol número 21 en esta sexta fecha? ¿Cómo está? La verdad que avanzamos 3 puestos, muy contentos, se pudo mejorar el auto de ayer a hoy y ahora hay que esperar la final, a ver que cuidarse la primera vuelta y tratar de ir para acá. ¿Estuviste tocando algo en lo que es el chasis o motor de este gol? Ahora controlamos todo, abrimos un pelito adelante para que mejore el rendimiento y bueno, hay que ver qué pasa. Por ahí el asistente de pista, el chasista más precisamente, Damián, estuvo abandonando un poquito lo que es la categoría, estuvo corriendo hoy. Sí, esta mañana estuvo divirtiéndose un poco con los Fiat 600, la verdad que le fue muy bien y lo felicito a él. Bueno, David, una gran final que tengas y suerte para ella. Bueno, muchas gracias a vos, déjame agradecerle a todos los sponsors y a todos los que me dan una mano para poder estar corriendo. Bueno, Gaspar, sexta fecha, ya se estuvo corriendo la carrera con invitados, donde bueno, Xavier Prena terminó, después de haber hecho una buena clasificación tuya, dejándole el auto bien adelante, ¿no? Sí, realmente habíamos quedado cuarto en la clasificación, bueno, le tocaba la parte de él. Tuvo una buena largada, en la primera curva por ahí, bueno, por ahí la falta de experiencia en los Fiat 600 de parte de él y bueno, por ahí también... ¿Fría la pista puede haber sido? Fría la pista, lo traicionó un poco y bueno, se le fue de cola, pero bueno, había hecho una muy buena largada, casi queda tercero, pasó cuarto frente a los boxes y bueno, ahí me entero por la radio, escuchando los parlantes que atrás de los boxes pierde el auto y entra en trompo y bueno, quedó retrasado, que bueno, después la otra vuelta también lo traicionó otra vez, lo mismo, hasta que bueno, le fue agarrando la mano, se calentaron las gomas y realmente venía a buen ritmo, hizo muy buenas vueltas después al final. Pero lo importante es que quedó el auto sano, o sea, no importa, yo le dije a él, digo, me interesa correrla a mí después, así que es un compromiso muy grande para él, pero conforme porque bueno, terminó la carrera, largamos el puesto 20, tenemos buen auto, así que sabemos que podemos ir para adelante, todo es cuestión de suerte, de tener una buena largada, de no tener roce, pero de hacer una buena carrera, el auto tiene ritmo, lo mantiene, así que bueno, creo que vamos bien para adelante. En este año me parece que es la mejor clasificación que tuviste en lo que va del 2012. Sí, esta, bueno, junto con la de Río Cuarto, que de cuarto también, fueron las buenas clasificaciones y bueno, el Río Cuarto se terminó quinto y acá la verdad que el auto está para más, está para, yo diría casi para pelear la punta y bueno, va a ser muy difícil largar el puesto 20, va a ser difícil ir para adelante, pero creo que lo vamos a conseguir, pero bueno, son 10 vueltas, 4 vueltas menos de lo normal. Así que bueno, vamos a ver, realmente el auto terminó entero, terminó firme, vamos a ver qué pasa. Me imagino que conforme con el vuelco que dio, con el giro que dio el Fiat 600 número 4 después de la última competencia. Sí, la última competencia sabíamos que el motor no penaba, que estaba andando fuerte, teníamos un problema de freno, lo solucionamos, vimos una prueba, le gustó mucho el auto y nos fuimos muy contentos, pero ayer bueno, realmente no iba para nada todo el cambio que hicimos, así que volvimos a cambiar sobre la clasificación y bueno, ¿encontraste el auto? Encontramos el auto, muy bien, quedó después, así que bueno, estamos expectantes bueno, para la próxima carrera, si todo termina bien para seguir la próxima carrera, porque realmente están dando bien. Muy bien, Gaspar, que tengas toda la suerte del mundo en la final. Vas a tener que remar en la mitad del pelotón, pero bueno, trabajo del piloto titular. Sí, así que bueno, esperemos tener suerte, así que bueno, vamos a estar presentes y bueno, déjame agradecer a todos los sponsors y toda la gente que me acompaña. Que ahí lo tenemos, la gente que te acompaña, están todos arriba. Ahí están saludando. Bueno, gracias Gaspar y suerte. Gracias. Ella dijo que tuvo problemas y le dije que estoy preparada para mucho. Dijo que era mala, que no arriesgue ese momento junto a ella.
Ella dijo que te vaya bien y le dije buena suerte y hasta luego. Y nunca más la volveré a ver, o tal vez sea en algún tiempo. Ese manicomio estaba lleno